Maredehita sebuah nomor 710 ayat sada dohot ayat 2. Martang yang mahita asini rohama di kamu dokot dame sia Tuhan debata amata dohot sia anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata trupuk jamita di Parsaurata di bagasan Opason di Jahamana tersurat di Jesayas di Bintu Onom Mamukasian ayat sada saha rodi ayat 10 tabayuti huma di bagasan rohat tabi songonoma di dok disi di tahun hamamati ni Raja Usia wida Tuhani betul di atas abang sangat itu jalan nomor mulia jalan akar ramuni pakaianna mangguhi bagas jong di atasna suru-suruan serapim akan marhabung wonobe dua makut kupi buhi nasida dua makut kupi pak nasida dua makabakon nasida jala marsiduon ma nasida sono nabadia do jahoba seba gok hamulia onna liat portibion jadi hutal ma akka ujahan nitiang sian suara ni namaju jala gok timus joroi dungi hudok ma marajea ma nunga ma go ahu ai jolma perbibir naramuk doa jala di tengah-tengah ni bangso perbibir naramuk ahu maringan ai nunga di ida akamataku raja Jakoba sebau dungi habang ma sada sian akka suru-suruan serapim madapotonau jala di tanganna sada batu arangna gerak nabi nuatna sian langgatan dohot gasip jadi di jamama pamangaku jala di do idama odo nama jama bibir ni pamangan babuan naung ni ucap
batangmu jalanau hinukupan dosa. Bung hubigema suara di Tuhani nama dok ise dok suruh konok jala ise perdalan nami jadi nikuma di sokwa suruh ma jadi di do iba nama lahu mahu jala dok matu bangsuan sai manangi mahamu alai unang atusihamu sai idahamu ma alai unang manaddahamu patakam rohani bangsuan jala mingori pinggul nasida jala pitungi mata nasida asa unang maranida mata nasida manang marginegi pinggul nasida manang mangatusi rohana nasida jala unang muda manang malu hilalau jadi ini sadia lelengong ali Tuhan jadi ini nama pai matarulang akahuta su ada marisi jala akka bagas so marisi colma jala tarulang tanwi gabi haluna ai padaun ni Jahoba ma akka colma ini gabe langa situtu persitungaan di tanwi alai tading dope di bagasan sapar sapulu nang akai siaponon dan songon hautusa jala songon hariara namar tukko di hata tabana boni nabadiado tukko nai ima sahatna hamwa kaina nami nahinahulongan atik pe tinggal hita ganuk bagas nganak tabi jauhon hatan itu hatadu hita asagabi suron radi gabe suruan di bata manang natarjodoh hita gabe sitidangi ni di bata sitidangi ni habat yaumi di bata tabota doa kainan masai ragam masai kudang do dalan di patupa di bahid di bata laho maju jolma maju sada halak gabi suwana gabi naposona manang gabi panurirangna taida majo rupani siapukuna badiai tayo do sungguh dia di bata maju si Musa gabi pertugi ni bangsa di tengah-tengah ni Israel itu ibana do nasomalo ibana makatai alai di tengah-tengah ni nahurang makatai iparar dipakai di bata do ibana jala ditodo do hakana si Aron gabe juru bicara manang dia sifatul hasonna marhiti hatani di bata gabe tol hasbi sahat tutunga-tunga ni bangsa ni bata songonido mula tayo si Joshua di jo sa tunga-tunga ni haposokon na dupe nungatong dipilih di bata ibana gay pertugina pola di dok di bata ibana pirma topin jala masih hokot jala saw ala memang di bata nama jo nang napun nama jo ibana hukut babakit ibana gabi pertugi manguduti pulau si Musa taingon dape manak songon dia di bata nang nama jo si Jeremia songon panurirang di tengah-tengah ni bangsa Israel
Bakat tahedi dok, sian bortia dope, sian bortia ni inana, nunga di jauh ibana. Jalan nunga ditodo di bata ibana gabe panurirang di tengah-tengah ni bangsu. Di tengah-tengah ni haposokona. Doho di tengah-tengah ni ulau na duduk. Tongdo. Di para itu di bata ibana. Mulai di pada naik baru, tayo kemana sama dia Apostol Paulus. Ada orang takut Yesus ibana, gak bisa ada apostol. Dasar niat di ibana di tengah-tengah ni hajahaton nak ujui. Bahkan saya diguari di ibana si lele, si huton Kristus. Alai tong marhuaso di bata marite Yesus manakut ibana. Terjun gabe sada apostol. Tu tengah-tengah ni munyaka si Filipi ujung. Hamu kay na namin na hinahawangan. So kung ito natahidan ang ibaga sa tupukon si Josias. Di jauh di bata ibana marhiti sa na pangukapon. Marhiti pangukapon ni gabi di ida si Josias ma. So dia haba diaw ni di bata dohot hamu diaw ni di bata. Atik pe ujui di tengah-tengah ni situasi naramun ngulu ni bangsoy. Maka dirajuli ibana du ibana semua sudah halak naramun para bibir naramun. Di tengah-tengah ni ngulu ni bangso naramun ibana mangun. Jadi tengah-tengah ni bangso para bibir naramun. Ibana tingkap. Di tengah-tengah ni ngulu ni bangso na memang naung dicap nasi daga di bangso na marjia. Nasi patupa sistem ulaun kekuasaan. Holang patupa kia tidak adilan. Ngulu ni bangso yang ujui. Nasi papel uhum hasil tongan. Di tengah-tengah ni bangso na sumunima si Jesaya di jauh di bata gabe panurirang gabe naposona jala manurirangi manurirakon haba diaw ni di bata di tengah-tengah ni ngulu ni bangso. Tabotorotak kas dan jupang be hasat diaw ni bangso itu di bata. Bakat ngulu ni parugamo on nape. Kolan si paula-ula na mangulu nasida. Dan mangulu binasida itu matongan ni ukum hasitongan dot hati koran ni di bata. Sadok ngagabe bangso na marjia nasida. Ala ni ramuni bangalafna. Halum lamu hamukusan pangarupau ke tidak adilan inama dihamulu-hamulu di bangso ujui. Mariti magabe terok sa tunga-tunga ni bangso na marpubos. Na marsiko. Mariti panjungun ni di bata tu si Jesayas. Gabi takas madiauhon dihanguluhon si Jesayas bahkan disurirahkan ibana tu tengah-tengah ni bangsoy. Ahama di sini panurirang. Imahaba diaw ni di bata. Disurirahkan tu tengah-tengah ni bangsoy so dia kuaso hagugun dohot haba diaw ni di bata. Alani ini dok ala nabadia do di bata una di dok nabadia do jafu masima dapat tu bangsoi gari marhaba diaw ala nabadia di bata puasa ang una di tengah-tengah ni portibion pasatok kinan ke sementara adboy jalan naboy rabu boy nasuboy manahan jalan naso kia doi rupani gabe terus kekal. Mula pesanga di dai nguni bangsoi nguna sida na makmur wujud di harajau ni susia
alai marujung do tuha matean nak kerajaannya alai di batado nak di batado nak kekal di batado na badia habadia ni di bata tukso adong do tudosna jaladang da istri bana nasa na markuar na ramon sadok habadia ni di bata ido natuk manghumi nguru ni bangsoi di bagasan kana jela namanya hubereng ottado satu katongan ni nguru ni si saya takas do ibana menyadari diri jado pandiri mata jupang panadayon ni dirina atakas jado pandiri di mata dido ibana do bahu patohan atakas marjea maau ai jolma parbibir ngaram ada ta beresanya kaina somalna mulo di tonga-tonga ni mulo hita jolma saya mau lo hita lahu manadadina mau lo hita rupani lahu pasti repot diri tu rupani di mata patu to diri tu rupani di mata bahkan di tonga-tonga ni molo tersor hita mardosa pe saya tak uji rupani lahu makukubi dosata lahu makukubi hahurangata bakata he sai olo dota sakuri sahita asa unang adon nama boto linda rohata rupani kamu kaina nami keterbukaan dua-dupan di bata manada diri masyarakat itu nang dohono ni tupukon marhite siji saya anggo siji saya dung di ida hasangapun ni di batai takas do disadari dirina ai ungkapan spontan na jujur manada dirina huhut menyadari hahurangan na hagalion dohot haramun nai dia rupa ni di bata dari sido gabe diampuni di bata jala diparar di bata dimampukan di bata ibana gaya panurirangna di tengah-tengah ni bangso perbibir naramuni ngatakas didai panurirang saya asmi rohani di bata nang mulu ni bangso ngatakas ditada sokot dia pengampunan ini bata di tengah-tengah ni muduna bakat didok di bagasan tukukon marhite kaporsiaon ni si saya jika batoho do pabua memang marhite itu susukan ini bata nama jama bibirna pamanganna nama muscat akautanna jala dihukumi dosa semangat pengampunan itu sasitong napatauhon si saya gabi tidik madok disod duaw sulman dengan hidup di bata tu ibana ise do suruhonokku jala ise perdalanan nami jadi nikma disod surga. Ahar mata bereksani hamuak kaina nami mari ditupukon. Di tengah-tengah situasi zaman natadu pisinau-sinai. Na parjulo mengunudo hita di situasi na semakin kompleks akan masa. Tabani situasi pandemi Covid-19 na semakin meningkat di perpuluhan. Jala boi repe akan masa na asing. Na boi kabe boi samar-samak. Batas ni na ramun dohot na soramun. Batas ni dosa dohot na sudusa. Ala jujut tabereng siang sudut praktis. Na masa di tengah-tengah ni bertiga. Secara praktis na rupanya madok
Paguna doi manang nada. Dak sahat si pata jujur terus harap kirata maranida sen sudut penilaian etik moral. Tinggal doi manang nada. Baik atau buruk. Itu nabi masa nata bereng itu ngatongan ni praktek kehidupan ni hajong mau. Satu saudara. Ai praktek manipulasi, korupsi, dohok na papel hukum terus lebih. Saya alan ini gabi ni paing otot pukom mai ta jamot mai kita sudi gerak gerik ni permulut ta sudi gerak gerik ni mulut ta si pertanggung jawab tadui kehidupan ini kita. Aina congcong do kita dia dupan ni di bata nabadi. Napa dua mata kasta jalo asin rohani di bata marahite pengampunan ni dosa. Alani i seradi mahita dohot suruh ni di bata lako mengabdikan dirita nguluta napalos dirita pakio ni di bata diparar di bata gabi na posona ula-ulana huhut madok disodo Tuhan suruh maha mulun ngadok sadar padidangion jala panadayon natekas nasi songni kebiasa terus mahita pakai oni di bata gabi suwana mamaritahon harajaon mamaritahon hukum hasintungan lau batu paholong ni ruhan asal di bata ditonga-tonga ni sabuk mulut dasi ganu pari alai dohon apa tuduhon masarikot nagabihan luhonota saya tatadda madirita dia dupan di batai bahwa memang para bibir neramuk kita dia dupan di bata jojodo olo masalah puan hatata tudong mata olo dosi bata masalah puan pado hatta lah mengalai nungat bahkan pauruhon sangat ni dungat alani i saya tetap dengan kita dia depan itu tanya ala marhuwa sodo hatani di batai bau baru hatta ala hatanai mengulang paluahu kita dohot menghumi kan ngulunya ka perjahat alaniyak ka inanami nang terbuka kita jalapika tunah humaliak kita apalagi itu ngato ngani pandemi COVID-19 siau nah mungkin godang satu ngato mata olo gabi murah laho marnida kekurangan yang kedua mungkin gabi tadok kekurangan nya kena masa marhitnya kaparwaso doa kana asa ala itu katongan ning mulu nasi songoni naing tong radi kita pakai oni dipati madok isot doa surma isot doa surma au mananyakon guru nyaka nagali mananyakon guru nyaka natafata sahih covid mananyakon guru nyaka nambah baru mananyakon kan guru nyaka nasop somarama somarina mananyakon kan guru nyaka namarsak mariti gabi margugo sabdok mulunta nang ngulun lumat tabi mangadu bisuki angka namasa nabi nulusna itu atau mani portibi atong terjudu hita gade sitidang ini
jauh ni mata di tengah-tengah ni bertibion. Amin. Martang yang mahita Ali Jehovah Tuhan nami marhiti Yesus Kristus hodo nama Tuhan itu hodo nama milit kami gabe suruam kami mamaritahon berita nauli nasyako mamaritahon uhum hati koran hasil Tuhan mi mamaritahon kholong miruham doh asin miruham nasoya motoki Perbadiai patau para memahami kamu asa tok kami mian di bagasan habadiau mi ai nabadia doh tutu ale Jehovah sebab naik toktong radimulu nami mananda diri nami jadu kamu babu anak kami pe berbibir naramu alai sai di parar hodo kami Tuhan diampuni hodo kami dia kadusa nak kajahatun nami pe tong asi maruham di kami sai parasahalai mahami kanuk asa gadiradi hami madok songon nakosom si saya disodo suruh pasu-pasu mahami kanuk ali Tuhan pasu-pasu masbi akar ruas ni huriam dumubi akar ina ni huriam satoktong nasida Tuhan sai mian di bagasan holong diruhan lahu mangulahu salhut ulau nasida sama ina di tengah-tengah ni kalian di tengah-tengah ni keluarga asir amal itu tungadok sa tengah-tengah ni akar was ni kalian umubi akainan na tongon gali pamatan alani persahita na nami di rumah sakit mana na dijabu pe leho matuhan hamalumu ni sah hahisaro babu ada ngadu masuk terpatu bah tapos rohana sudah kanu babu tukdo Tuhan mangalehon hamalumu ni sah atau ikon serat hoto mahami itu mangula dalam berpikir karejo asa khobar tulungan roham satu menggunakan untuk terpuji magwar Tuhan menotong rodi salilingi lelingna amin marede hita cabut gede nomor 724 sada Laos Ali amanami nadi banua kijang sai pinar badia ma kuarm sai Roma harajom sai sau malu maniroham di banua tomau songon nadi banua kijang lehon mat
batu kami sedarion hamuduan siapari. Sesama dosa nami somang panesa nami. Di dosa di dongan na merdosa Tuhan. Lunak kami tubihot tu pamuncunan. Balua mahami siyan pangako. Ay hobo na punahara jauh. Ohot tabulot. Odi hasang akong sa liling nililingnya. Amen. Asin ni rohani Tuhan ta Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani Dewa Ta'ala. Dohot parsaoran ni Todi Parbadia Ima. Namad dongani hamun salutna. Amen.